Ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, wass lexmis, 23 yulyu 2020, bac ad neqqim yid-wen akka kra n tegnatin, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, neɣ mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Voilà, wagi d le principe-nneɣ, ticki neɛya ur nxeddem ara le direct, mais ticki ur neɛya ara, aql-aɣ dakini ɣef 9 alamma neɛya yid-wen, anda ad d-nawi kra isallen, ad d-nawi d acu i d-iḍerrun, u diɣenni d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tefkem ṛṛay-nwen ula d kunwi, ad d-tefkem tiktiwin, ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef wayen yettilin, bac akkenni ad naẓ ar zdat, au lieu ad neqqim kan ad nettezzi deg yiwen umkan, neɣ ad nuɣal ar deffir. Di lmezwir, ad d-iniɣ i Maǧid i d-ikecmen yid-neɣ akkagi dihin di Top Chat. A Maǧid, ma yella wamek, ad iyi-d-tiniḍ kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, akka teẓriḍ ilaq daymen ad nvérifier ṣṣut ma yetteffeɣ akken iwata, bac nezmer ad nkemmel tadwilt-nneɣ, mulac terwi, tebberwi neɣ tebberwawi, akken d-yenna yiwen s teqsaṭ, yiwen ubrid di tama n Ɛebbi Yusef neɣ At Bu Yusef. Voilà, ini-aɣ-id a Maǧid ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac ad d-nawi ass-akini ɣef waddal uḍar, bien sûr, le football. Voilà, yenna-d Maǧid, le son, il est 10 sur 10, tanemmirt-ik a Maǧid. Donc, ad d-nawi ɣef waddal, ar wanda tessaweḍ temsalt la consultation, la FAF, ad d-nawi ɣef la JSK, ffɣen-d kra isallen, xas c'est pas grand chose, mais quand même, d isallen ɣef leqdic i txeddem la JSK. Neḍmeɛ la communication n la JSK ad d-ttak kter, meɛna, pour le moment, ffɣen-d kan kra isallen ussan-akini, ula d le compte Twitter, nwulef-it deg wass n lexmis, yettili-d kra di le compte Twitter, meɛna ass-akini nexẓer, nerja, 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 ulac, ur d-yeffiɣ aucun tweet di tama n la JSK. Donc, ad nuɣal kan ɣef wayen d-yellan iḍelli akked sdiḍelli, di tedwilt-agi-nneɣ ad d-nawi fell-as. Ad d-iniɣ kan diɣenni belli nekni ad d-nawi diɣen ass-agi ɣer wanda tewweḍ temsalt l'association tamezwarut ara d-ilalen, ncallah, nettmenni ad d-tlal di Saint-Denis, di Lpari, di Fransa, anda imeddukal-nneɣ Maǧid akked Brahim, akked patron n lqahwa Les Deux Frères, ttafqen bac ad d-tili dinna, ad d-nnejmaɛen wid yebɣan ad xedmen, ad ttekkin i l'association akini, umi nsemma, pour le moment, nsemma-yas Les Amis de la JSK, kan akka d isem rapidement, mais nezmer ad s-nsemmi akken nniḍen, le fan club, neɣ akka xi ḥaǧa nniḍen, ad nwali, axir ad d-nefk isem tmaziɣt, voilà. Nezmer ad s-nsemmi terbeḥ neɣ texṣer. Voilà, nezmer ad s-nsemmi aṭas n yismawen. L'essentiel, ad ɣ-d-yini Maǧid akka ciṭuḥ, ma ncallah ad d-issiwel, akken ad d-nawi ɣer wanda tessaweḍ temsalt-akini, acḥal déjà i ijerrden iman-nsen bac ad d-ikini l'Assemblée Générale, imi ara d-nnulfu tidukla-yakini neɣ tidukli, anda diɣenni ad d-nger tiɣri bac akkenni d tamiwin nniḍen yemxalafen n ddunit ad d-ilint tdukliwin akka am tikini. Nekni ur nettqellib ara ad nexdem concurrence i wiyiḍ, nebɣa ad nexdem une complémentarité. D acu nekni nettwali akken nniḍen le rôle du supporter, le rôle du supporter d ayen t-yeɛnan netta, mačči d ayen yeɛnan la direction, neɣ d ayen yeɛnan ixṣimen n la direction. Nekkni ad d-nessefhem akkit ayagi mbeɛd, imi ara d-nawi lehḍra akked Maǧid neɣ Brahim, imi ara d-ssiwlen. Donc, d acu i tebɣam ad d-nebdu? Nniɣ-as kan uqbel ad d-nebdu, dans l'esprit de sensibiliser, hein, dans le but de sensibiliser, axir ad d-nawi ɣef aṭṭan coronavirus, ay xaṭer d wakini i d lhemm akk i ɣ-issawḍen ɣer wayakini i nella akkagi, anda le championnat yeḥbes, ur yeḥbis, est-ce que la saison blanche, ur neẓri ara, ar tura kullec tɛelleq, yella umǧadal kan di les télévisions, les chaînes de télévision, les émissions de football, anda yella yettili umǧadal gar wid yettmilen ɣer le ministère akked wid yettmilen ɣer les solutions i d-tefka la FAF. Donc, amek ara tefru, d acu i tettwalim fell-as, u diɣenni ad d-nawi d acu d les conséquences imi iṭewwel wayakini, ilaq kan ad nẓer belli aṭas n tmura qqlen ar championnat, xas leɛben à huis clos, l'essentiel ad faken la compétition-nsen d tazedgant. Aṭas, llant diɣenni kra n tmura, kra ur qwant ara, tmura i iḥebsen, déclarent la saison blanche, comme le Sénégal tefka-d un exemple parfait, un exemple, lḥaqiqa d lɛali-t, anda ḥebsen le championnat, déclarent la saison elle est blanche, ulac le champion, donc voilà amek i tt-fran di tmurt n Sénégal. La fédération sportive du Sénégal tefra-tt akkagi mebla ma texdem l'assemblée générale neɣ texdem akka am nekkni dakini. Aṭas i ixuṣmen la FAF, nnan-ak acuɣef le bureau exécutif, acuɣef ur d-yefki ara kan d netta i d lḥel. Lḥel ara yilin en conformité avec la loi. Aṭas n wid i d-yewwin awal, nesla-ten di tilivizyuwat, di les plateaux i d-iɛeddan d-yewwin ɣef waya, nnan-ak c'est parce que la FAF tebɣa ad tesɛeddi ayen nniḍen s la consultation akkin i les clubs neɣ l'assemblée générale extraordinaire, alors que lqanun ur s-yesmiḥ ara ad texdem une assemblée générale extraordinaire ɣef temsalt akkin. Donc, nnan-ak nettat tebɣa ad tesɛeddi kra n les objectifs nniḍen ur icudden ara ɣer le championnat, yakini ɣer wayen yeḥbes le coronavirus. D wakini i fi yella umǧadal, kul yiwen amek i yeqqar, d acu i twalam kunwi fell-as, ma tebɣam ad d-tawim fell-as, d acu i twalam deg wayakini, est-ce que ayakini d lɛali-t, est-ce que diri-t, d acu diɣenni, imi ara nẓer les joueurs tura akkagi, atnan bloqués complètement, kul yiwen, ḍaɛen les joueurs, ḍaɛen les techniciens, ur d-ttemlilen ara, les infrastructures sportives ttwaɣelqent, ula tura yeffeɣ-d ass-akini yiwet la décision n lwali dakini i Tizi Uzzu, anda, ɛla ḥsab radio n Tizi Uzzu, yenna-yak même les stades de proximité, même les stades-nni yellan di les quartiers, ula d widak-nni ilaq ad ɣelqen, ay xaṭer aṭṭan coronavirus yettnerni, yettnerni s waṭas di tmurt n Lezzayer, ula d akkin i Tizi Uzzu, akka ciṭuḥ ad d-nefk leḥsabat, ad twalim belli aṭṭan yettnerni, u llan diɣenni wid yettawḍen, leɛfu Rebbi, ladɣa d akkin i ɣur-neɣ di Tizi Uzzu, akka ciṭuḥ ad d-nefk isallen akkin. Donc, amek i s-qqaren, les stades de proximité-nni, anda ttelɛaben les quartiers neɣ ayen, ula d widak-nni ilaq ad ɣelqen ɛla ḥsab la décision i yeṭṭef lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧamaɛi, d akini i d-teffeɣ tameddit akini, i d-tewwi radio n Tizi Uzzu, nettat qui a diffuser l'information, même avec le fac-similé-nni i qqaren la décision i yexdem lwali. Ad d-nesmekti kan dɣa ula d stade polyvalent anda wen-id-wwiɣ akka un petit reportage en direct di tṣebḥit, ula d winna ad yeɣleq, ad yeɣleq, di lfayda n ṣṣeḥḥa n bnadem ara yeɣleq, c'est une bonne chose. Xas yeɛni on pense akkit i widak i d-yettruḥun ar dinna, llan wid ixeddmen ayakini pour des raisons de santé, bac ad ikkes le cholestérol, bac ad yefsi, tella tuzert, tella aṭas n leḥwayeǧ anda imdanen xeddmen bac kkaten lmeǧhud-nsen bac ad neqsen le poids, bac ad fken ṣṣeḥḥa i yiman-nsen, ad uqmen. Mais malheureusement, imi ara d-ttemlilen akkenni, aṭas i d-yettemlilen ar dinna, bien sûr, yezmer diɣen ad d-yawi aṭṭan, aṭṭan-agi n coronavirus, yuɛer, yettkellif aṭas diɣenni, yettkellif leɛtab, aṭas n leḥwayeǧ. Dɣa ma newwi-d tura akkagi le bilan, amek i yella, amek i d-yeffeɣ ass-akini dakini ɣur-neɣ, ad d-nawi dɣa di tmurt n Lezzayer amek i d-yella, nefka-t-id di le site-nneɣ, ur tettut ara, ilaq ad terzum, ad tettwalim le site-nneɣ, toutizi.com, anda i redémarrer cwiya ussan-akini. Donc, le bilan n wass-akini, 612 yemdanen nniḍen i yuḍnen i 24 tsaɛtin-akini i iɛeddan dagi, wakini, di tmurt n Lezzayer s umata. D ayen yessawḍen leḥsab tura ar 25 484 i yuḍnen deg mi yebda waṭṭan-akini di meɣres-nni iɛeddan ar tura. Wwḍen leɛfu Rebbi 13 yemdanen, d ayen yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 1124 yemdanen, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu kan, lḥemdullah, llan wid iḥellun, ḥlan i 24 tsaɛtin-agi iɛeddan, 386 yemdanen, ffɣen-d i sbiṭarat, d ayen yessawḍen azal n 17369 yemdanen i yeḥlan. Mais, mi ara txeẓreḍ la différence entre 17367 i yeḥlan akked 25000 i yuḍnen, il y a quand même une sacrée différence, azal n 7000 yemdanen i yettdawin akkagi di sbiṭarat, ɛla ḥsab le chiffre-akini i d-tefka, donc, tɣlift n tezmert-nneɣ, le ministère de la Santé, yettkellif aṭas, yettkellif leɛtab ɣef imuḍinen, d leɛtab ɣef imawlan, leɛtab ɣef imejjayen, ṭṭebba d yimɛawnen-nsen. D ayfi ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra. Imdanen ilaq ad meyyzen mliḥ i temsalt-akini, axaṭer ma yuḍen yiwen, yeqwa leɛtab. Selleɣ di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, azekka ad awen-id-awiɣ yiwen ṣṣut, yiwen umuḍin, c'est vraiment, il explique bien lḥala, amek bnadem ara iɛic tamsalt n waṭṭan-agi ma yeṭṭef-it, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ kra n wid i d-isellen, ncallah ur yettaṭṭaf yiwen, ncallah ad ḥlun akk yimdanen. Donc, d aṭṭan yuɛren, axir ad ttḥadaren iman-nsen yimdanen. Donc, ad d-iniɣ kan, anta lwilayat i d-yella waṭas waṭṭan-akini, zemreɣ ad awen-id-fkeɣ tamezwarut, ad d-uɣaleɣ qbel aya, ad d-uɣaleɣ ɣer les chiffres d-iffɣen dakini di Tizi Uzzu, i d-yewwi surtout gma-tneɣ Racid Ḥamutan, d aneɣmas n Horizon, yettabaɛen mliḥ tamsalt-akini, u yettsensibiliser diɣenni di la page Facebook-ines, yenna-d akkenni wwḍen, yennerna waṭṭan dakini di lwilaya n Tizi Uzzu s 34 yemdanen nniḍen i yuḍnen, u rebɛa wwḍen leɛfu Rebbi. Wikini yewwḍen leɛfu Rebbi, donc, d tlata tulawin di sbiṭar n Tizi Uzzu yewwḍent leɛfu Rebbi, ma d wis rebɛa d yiwen wergaz di sbiṭar n Larebɛa n At Yiraten, wagi d yiwen wergaz n Tizi Raced, laṣel-is n Tizi Raced, ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi merra, u ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Ma d widak i d-ibanen uḍnen, les 30 cas positifs i d-yeffɣen ass-akini, lketṛa deg-sen, nnefṣ deg-sen, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Tamdint n Tizi Wezzu teqqel c'est un grand foyer. C'est un grand foyer. Mkul ass, presque la moitié n wid yuḍnen n temdint n Tizi Wezzu. Balak, ah oui, oui, effectivement, iruḥ ciṭuḥ le son. Donc, balak diɣenni tiswiɛin, il y a, donc c'est réglé, c'est réglé normalement, a Majid. Le son, il est réglé normalement, akkagi, normalement c'est bon. Je viens de vérifier, c'est vrai, tiswiɛin teckeṛ-ak s l'oreillette, yettbuji kra dihina, umbeɛd yettruḥ le son. Mais normalement, tura akkagi, iqeɛɛed akken iwata, rwet-iyi s lexbar akka rapidement. Allah ɣaleb, tiswiɛin yettili le son yettruḥu-yaɣ akka d akini, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. D waki d matériel i nesɛa, malheureusement, c'est un matériel qui existe, qui est courant dagi ɣur-neɣ. Ur nesɛi ara de grand matériel akkagi, tiyi ad ten-id-nawi, llan wid i ɣ-d-yeqqaren aɣ-d matériel anat, maɛlic, ad t-id-aɣeɣ mer yella. Mi d ayi yellan, d ayi yellan, d waki ccac. Ddiwla xelli akken qqaren di Lezzayer. Voilà, yenna-d Majid atan c'est réglé, bah, tant mieux si c'est réglé. D acu ara d-iniɣ, ad nuɣal donc ɣer le football. Kulci bloqué, mais la JSK quand même, yettili leqdic, xas ass-akini akka wen-id-nniɣ, ur d-yeffiɣ ara kra n tweet akkagi ajdid. D acu, iḍelli yeffeɣ-d un tweet, akka ara d-twalim dakini, balak ad d-twalim les images akini, le cercle la JSK. Le cercle la JSK, anda yerza iḍelli neɣ sdiḍelli, ɛla ḥsab la communication la JSK, yerza ar dinna uselway la JSK, Mass Crif Mellal, akken ad iwali d acu lxedma ilaqen ad d-yili deg umkan. Voilà, le cercle la JSK, ma teẓram, ma tecfam fell-as, yezga-d seddaw la tribune de le virage n unnar Ukil Remḍan, anda le stade fétiche n JSK zik, di lweqt-nni n Dali Racid, Baris, Ɛennan, voilà, Ɛennan, ad t-irḥem Rebbi, akked wiyaḍ nniḍen. Donc, dinna yerza bac ad walin d acu les travaux izemren ad ten-xedmen. Donc, yenna-yak amkan-nni ad yuɣal le cercle-akini ad t-xedmen. Mais en même temps, nnan-ak ad t-rren, c'est une boutique du club. C'est une boutique du club, anda win yebɣan ad d-yaɣ un t-shirt neɣ kac ḥaǧa, ad yerzu ar dinna, ad d-yaɣ dinna. Donc, il n'y aura pas de contrefaçon, ad t-id-yawi authentique n la JSK. D acu nniḍen? Acu nniḍen i d-wwin? Wwin-d ɣef kra imyuraren i d-ssulin. Donc, wen-d-sekneɣ kan tteswira n Crif Mellal imi yerza iḍelli ɣer le cercle-akini n la JSK, iḍelli neɣ sdiḍelli yerza, imi d-fkan l'information, tettun tiswiɛin les précisions, ad ak-inin Crif Mellal yerza ɣer umkan flan, mais ur d-qqaren ara le jour, ni l'heure, ni annat, malheureusement. Umbeɛd, ça nous pose problème. Hada kan le son-nni diɣ. Voilà, iqeɛɛed akka. Donc, d tagi tteswira anda imi yerza ar dinna Mass Crif Mellal, aselway n la JSK, bac ad iwali u ad isteqsi ɣef les travaux dinna di le cercle-akini n la JSK. Est-ce que tteffɣen le son 5 sur 5 i d-yenna Racid Amazouz? Tanemmirt-ik, Racid. Ma twalam chaque fois il y a, ibuji kra le son. Ah. Voilà, akkagi c'est bon. Ticki twalam yuqem, il faut me le signaler. Ɣareɣ-d dinna le Top Chat, ma tebɣam ad d-signalim kac ḥaǧa neɣ signaliwet-tt-id dinna, il n'y a pas de problème. On va essayer de le régler. Donc, nniɣ-awen d acu nniḍen i d-yellan, c'est que la JSK tessuli-d kra n yimyuraren imecṭaḥ i d-yulin, akka am akken i d-tettwalim dakini. Donc, tefka-yasen l'occasion ad d-alin, voilà, d wiki setta yid-sen, setta yimyuraren ara yuqmen, ara d-yalin, donc, stenyan leɛqed n 5 iseggasen akked la JSK. Donc, ad uɣalen mbeɛd s de grands joueurs, ncallah, nettmenni. Donc, tewwi-ten-id, ɛla ḥsab kra n lexbarat i d-yeffɣen sya u sya, ur d-tenni ara la JSK, c'est ça le péché un peu, la JSK, ur d-nnan ara ansa ten-id-wwin, mais wwin-ten-id waqila di kra trebbuyaɛ i d-yezgan di Lezzayer tamaneɣt, di la capitale. Donc, voilà, wwin-d arrac-akini, nettmenni-yasen ad rebḥen. Il faut pas oublier belli xas wwin-ten-id di lɛaṣima neɣ Lezzayer tamaneɣt, aṭas i d-tewwi JSK imyurar di Lezzayer tamaneɣt, u ffɣen-d, c'est de grandes vedettes, Ad d-nesmekti kan au moins sin, sin akkin markin mliḥ neɣ tlata. Saïd Moussa iruḥ-d pratiquement i Tyaret i d-iruḥ, ilɛeb i Tyaret, la JSM Tyaret, din i d-yufrar, yufrar-d, netta iɛac i Tanyat Lḥedd, i tama n Vialar neɣ Tisemsilt, umbeɛd yuli-d ɣer, yuli ɣer Tyaret, dinna i d-iban d amyurar lɛali, ifazen, umbeɛd tewwi-t-id la JSK ar dakini. Ma d Fergani, Ɛli Fergani, teẓram, il a marqué la JSK pendant des années, c'est une vedette, c'est un milieu, hein, d ameqqran, d amyurar ameqqran. Donc, netta tewwi-t-id di Naṣer Ḥusen Day, dinna i yella ileɛɛeb Ɛli Fergani. Umbeɛd yella Meddan Ḥakim diɣen, d amyurar ifazen, ifazen, c'est un jeune, wwin-t-id jeune, i Lḥerrac, l'USM Lḥerrac, wwin-t-id ɣer la JSK, il a marqué son époque ula d netta, asmi yella, asmi yelɛeb, donc, dakini di la JSK. Déjà i Lḥerrac, cfiɣ-as nekk s yiman-iw, rziɣ ɣer dinna, asmi yelɛeb ar Lḥerrac, c'est vraiment un grand joueur. Yeqqel-d ar dakini ar la JSK. La JSK, eh ben, yuqem, yeffeɣ fell-as, yeffeɣ fell-as, u diɣenni netta teffeɣ fell-as la JSK, c'est l'essentiel. Donc, ula d arrac akini, ad ɛiwdeɣ ad awen-id-sɛeddiɣ ttṣawar-nsen, akka, malheureusement, ur ɣ-id-fkan ara ismawen-nsen s yisem akka, nnan-d kan setta, mais fkan-d ismawen-nsen, ismawen-nsen fkan-ten-id, mais ur d-nnan ara anwi d wa. C'est ça la précision, normalement en matière de communication, ilaq ad d-préciser, c'est vrai, fkan-d akka ismawen-nsen, anwa les jeunes akini. Donc, Filali Abdelaziz, Dilmi Malik, Uṭrun Bilal, anwa nniḍen, anwa nniḍen, voilà, hein, d wikini, Uṭrun Bilal, akked Cirifi Tufiq, Ayt Waǧan Ibrahim, akked Lɛarabi Muḥemmed Yasin. Donc, d wikini i d les joueurs i d-tewwi la JSK. Tessenya-yasen des contrats de 5 ans. Ad qqimen di la JSK, ad ten-tformi mliḥ, ad ten-tessali, ncallah ad d-awin rrbeḥ i la JSK, u diɣenni ad rebḥen ula d nutni s la JSK. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, akkagi tura, d acu nniḍen i nezmer ad d-nini ass-akini au programme, voilà. Ibelirjen, iceyyeɛ-aɣ-id Jugurta tteswira-yakini. Ibelirjen, Ibelirjen srafgen merra, srafgen merra, même wid i d-nettṣewwir akka zdat-neɣ. Dakini, tura akka kra n lweqt ad srifgen, ad ruḥen akk syakini, ad d-uɣalen lweqt ideg ticki nqerreb tefsut, ad d-uɣalen ɣer tmurt. Mazal ad rnun akka waḥed n ccher, cehrayen, umbeɛd ad srifgen, ad ruḥen. Voilà, d waki kan i win i d-xeyyreɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-nuɣal diɣenni ɣef Abderrazak Djanit, diɣenni i d-recruter la JSK, trecruter-it bac ad yexdem comme manager général les équipes, donc, timeẓyanin, u yettili-d lhedra bac akken Ɛebdeslam, amyurar yettwassnen zik di la JSK, u ad netta imahat ad d-yernu ɣer l'équipe n la JSK, bac l'équipe technique, l'équipe de direction, mais winna ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, donc, d lehdur kan sya u sya, ur neẓri ara, ur neẓri ara amek ar zdat ara t-évolue la situation. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Ad d-iniɣ kan, Ass-akini, ça va, yenqes cwiya lḥamu, xas yeɛni aṭas imekwan iḍelli ideg tekker tmes, deg mi yebda unebdu-yakini, azal n 99 imekwan ideg tekker tmes, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu ɣef yiles n la protection civile n dagi n la wilaya. Voilà, akka tettwalim tteswira-yakini, ncallah ur d-tuɣal ara akka am takini. C'est terrible, times mi ara tekker, ya Laṭif, ad ken-ibɛed Rebbi fell-as, voilà. D acu ara d-nini nniḍen? Il n'y a pas grand-chose. Iɛǧeb-iyi yiwen lemtel, ɣriɣ-t-id sur un forum, ɣef, c'est un proverbe, anda s-yenna: "Sers-it i ujjaq, rfed-it i ujjaq." Lmeɛna-s, llan kra akken s tebɣuḍ ad tḥeṣleḍ deg-s, akken s txedmeḍ, akken s txedmeḍ ad tɛewqeḍ deg-s. Sers-it i ujjaq, rfed-it i ujjaq. I ujjaq, tessnem d acu i d ajjaq? Ma ijjaq, ma iɛeggeḍ. Voilà. Donc, voilà. Asawaḍ ɣur-wen tura. Ad nefteḥ le micro, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-yessiwlen. Mulac, nekk l'essentiel wwiɣ-awen-id un point de situation. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ad fetḥeɣ, le micro est ouvert. Voilà, le micro est ouvert, ma tebɣam ad tessiwlem. Aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Ɛawed Dda Maǧid. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek i tettiliḍ akkit? Aql-aɣ a Dda Muḥend, yewweḍ-aɣ ciṭ ubeḥri, axi. Wellah, iwet-ik ubeḥri, ḥader kan. Awa, xaṭi, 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 ssneɣ iman-iw, ẓriɣ, non, non, xaṭi, mačči d ayen nniḍen, xaṭi. Wellah. Xaṭi, parce que Dda Muḥend, c'est un changement dagi, ẓriɣ, xaṭi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, dans une journée, c'est trois, quatre saisons. Donc, c'est, yettbeddil après que terseḍ mačči akken, donc ad teffɣeḍ akk ẓer ad tekkseḍ lvista neɣ acu, tettut-ik-id ubeḥri. Donc, safi, mačči d ayen nniḍen, xaṭi, ẓriɣ iman-iw nekkini. Eh ben, tant mieux, tant mieux. Parce que moi, je xedmeɣ la bavette, hein. Alors, Dda Muḥend, c'est grave, nekkni, les chroniques qwant ɣur-neɣ, nekkni. Nezmer ad nexporti à l'étranger, les chroniques. Eh ben, même dagi, Dda Muḥend, Tura lɣaci presque zemreɣ ad d-iniɣ même di berra, ttwassnen les Babat, wellah a Dda Muḥemmed, ffɣeɣ ttwaliɣ lɣaci di berra, même si akka en plein air, ttwassnen les Babat. C'est rare bac ad d-tafeḍ yiwen, d'ailleurs, même les autorités, les autorités tura, donc, fkan-d, ussan, ad distribuer daɣen des masques gratuits. Oui, c'est d lɛali. Bah oui, obligé, parce que ça progresse toujours, mais bon, mais akkagi, ça veut dire, voilà, je suis à, au Sénégal, lɣaci, quand même, ttḥadaren iman-nsen, donc, Oui, absolument. Ouais. Sinon, lḥala a Dda Muḥend. Eh oui. Amek akk, ça va? Ça va, a Dda Muḥend, tura dimanche-agi, yelha Sidi Rebbi lɛalamin s laska, donc, nefka ttɛad ar nɛlem, donc, après, nefka akk les détails, c'est-à-dire acḥal nɛella, acḥal d-yusan et tout ça. D'accord. Donc, ad xedmeɣ vidéo, ad nehḍer et tout ça, donc, voilà. Ma tebɣam ad nexdem en direct yid-wen, imi ara tilim dinna. D'accord, a Dda Muḥend, ay d-iniɣ, ma d akken arbaɛ, c'est-à-dire, un dépassé une dizaine, acu, ay d-iniɣ ad nexdem une émission. Tout à fait, oui, oui. C'est très bon. Tumma norganiser une émission, ad d-thedrem s nnuba, ad d-tinim d acu tettwalim, y a pas de problème, on peut le faire à tout moment. Voilà. D'accord, a Dda Muḥend, exactement. C'est une très bonne idée. Là, même que là, j'ai pensé à ça. D lɛali, lɛali, nezmer ad tt-id-nimproviser, ad tt-id-nexdem. Umbeɛd wid ara d-yikin, neɣ wid ara tt-id-iwalin, ad tt-id-walin i teswiɛt en direct, neɣ ma ulac ad tt-walin en vidéo umbeɛd. Hada ma kan, c'est tout. Akkagi, c'est-à-dire, tu vois, après, c'est-à-dire, de façon, comme on dit, sur YouTube, donc, on est des après la chaîne, donc, yezmer ad tt-iwali, hein. Absolument. Ad tt-iwali, non. Xaṭer, a Dda Muḥend, c'est-à-dire, dans la semaine, là, je suis donc, ça, 15 samedi, dimanche, Oui. Oui, là, je suis, et puis après, c'est un double lâché, donc, sinon, dans la semaine, Oui. Donc, yiwen i ccɣel-is, mais dimanche, inchallah, donc, ad nawi, c'est-à-dire, les détails yellan, acḥal yellan, yerna akka ad nexdem, donc, ça fait du bien. Absolument. Voilà. D'accord, d'accord, ad tt-nexdem, hadi hiya. Nekkni dagi, teẓriḍ, teẓriḍ la JSK, la direction n la JSK, nutni tama-nsen ttheggin ad xedmen aynat, ad xedmen un comité national, akka, un comité national, chaque commune ad tefk yiwen, ad xedmen un comité national des supporters. Voilà. Voilà, telha, bien sûr, telha. Nekkni, c'est différent. Nekkni, c'est des associations indépendantes. Asmi ara qwent les associations indépendantes, akini, ad nexdem une fédération. Voilà. Tid yellan dakini, akked tid yellan berra tmurt, ad nexdem une fédération, la fédération-nni ad tesɛu des représentants, ad tissin daɣen d acu leqdic i tezmer ad t-texdem, lemɛawnat i tezmer ad ten-texdem daɣen, ama les joueurs, surtout les joueurs yuḍnen, ad tɛiwen daɣen les supporters yesɛan kra iɣeblan, ad ten-tɛiwen. Voilà, d wagi l'objectif-nneɣ nekkni, mačči bac ad nekcem i la caisse, akken d-yenna Crif Mellal, i la caisse de direction, acḥal i tṣerref, neɣ acḥal i d-tewwi, neɣ nekkni tinna texḍa-yaɣ, nekkni ur nessin ara neḥseb. Voilà. Voilà, kunna d amuɛed, akken i k-nawin, kunna yuni la ma ttna lxir aql-aɣ dagi, ma ttna cra n win ur nezmir ad nerfed ifassen-nneɣ, voilà. Voilà. Xaṭer. Ben oui. Lxir aql-aɣ la, lxir, pas de problème, ma d ayen n diri, kunna xaṭi. Oui. Absolument. On n'est pas comme ça, voilà. Absolument. C'est un plaisir, là, c'est un plaisir. Voilà, d lɛali. Umbeɛd, c'est bien, ad mlilen yimdanen, et les associations akini, ad mlilen, ad myussanen, ad ttemɛawanen, voilà, hein, aṭas les objectifs nniḍen umbeɛd ad ten-ntrasi, ad ten-id-nini. Ad ten-id-nini, après, ad sen-nesruḥ akken i k-yeqqar winna yiwet s yiwet. C'est-à-dire, après, mais bien, après, c'est que voilà, ad tili, c'est-à-dire, une fédération di Tizi Ouzou, donc, un sorte de contact qui sonne, tu m'échanges des informations et tout ça. On est là, il n'y a pas de problème, c'est normal, obligé, c'est normal. Absolument, absolument. Voilà, c'est ça. Après, c'est bien, là, aussi, les trois joueurs akken i d-tewwi la JSK. C'est bien, c'est normal, obligé. Donc, ad ten-id-formin, ncallah, ad d-nniḍ, ad terbeḥ fell-asen. Ncallah, pourquoi pas, bien sûr. Yani, pourquoi pas, xaṭer, parce que des fois, Dda Muḥend, yenna-yak winna n zzman, d asen ad tḥeqreḍ akken tura. Finalement. Ben oui. Wigad-agi i d-wwin akka tura, parce que nekkini, à mon avis, agad nitni i d-wwin quand même, sɛan ṛṛay-nsen, donc imi ten-walan, c'est des très bons joueurs i d-wwin. Sinon, c'est winna i pareil, hein, labudda, imi ẓran belli acu d lqima-nsen i d-wwin. Ah oui, c'est sûr. Ah ouais, d joueurs d lɛali-ten. Iban, yerna-d aṭas n wala aqad, yenna-d aqad am-nsen ay d-iniɣ, parce que yettban abad Dda Muḥend, ad tawiḍ yiwen uqadum, ad teẓreḍ acu yella. Je pense que ad ẓewren aql-aneɣ, ad ẓewren. Ncallah s waẓwer aẓuran, bah oui, d-awla plus la JSK. Ad d-tuɣal s lqwa. Après, nekk Dda Muḥend, ad d-nniɣ, c'est-à-dire, taqsiṭ-agi, u ad tefkeḍ la décision taswiɛt-agi, c'est-à-dire la d-nniɣ congé taswiɛt. Donc, à mon avis, je pense que c'est une saison blanche parce que c'est pas possible tura ad reprendre le championnat, dayen. Puisque ata le mois de juillet déjà presque ifuk, donc aql-aɣ nekcem le mois d'août, mais lukan lebɣi, lukan tefka une décision finale, au moins, préparer pour la saison prochaine, et puis c'est tout, hein. Sinon, akka ad d-awaren kan akka, donc, oui, non, la d-nniɣ, c'est un problème. Wallah, la d-nniɣ, c'est un vrai problème. Hada huwa, nruḥ a Dda Muḥend, akken ixdem bnadem, iḥṣel, donc, voilà. Attends, tura, obligé, après ça, prépare pour la saison prochaine. Donc, la saison, c'est fini, hein. Ilaq ad tgezmem. Ilaq ad tgezmem, obligé. Obligé. Ilaq ad tgezmem. Eh, ben oui. Ilaq ad tgezmem. Akken après, eh. Absolument. Ilaq ad tgezmem tamsalt, u ilaq ara teqqim kan akka. Voilà. Ben oui, Dda Muḥend, tettqim jusqu'à quand, justement, ur tegzimen ara di ṛṛay-nsen, non, c'est, je veux dire, anda nniḍen, akken akk les championnats-nsen, uɣalen akk, y a pas de problème, d nekkni i yesɛan retard-agi, et d Ṛebbi, agi qqnen kullec, wallah, la qqnen kullec, yani, parce que il faut mettre en place joueurs-nni, neɣ dirigeants-nni, l'équipe, neɣ, ah oui, c'est un problème, hein, Yernu, ncallah, ncallah. Yernu le bureau fédéral yezmer ad tt-yegzem bla ma yexdem l'assemblée générale, ur neẓri ara acu ɣef yexdem. Exactement, voilà. Tasarut-a, donc, ad tt-yegzem di ṛṛay, mebɣir, c'est-à-dire, mebɣir ma l'assemblée générale. Netta ad d-yini awal-is, donc, ça y est, ça, point, c'est tout. Et mais après, bon, après, bon, ma s wayen yelhan, ncallah, s wayen yelhan ara texdem, c'est bon, ben, sinon après, daɣen, ara xedmen n'importe quoi, c'est normal, d azref-nsen. C'est comme ça. Mais la réponse, elle a pas tili, oui ou non, voilà, c'est tout. Absolument. Après, d akk ara k-neqqaren, Non, nnan-ak, qqaren kra, nnan-ak, xedmen ayakini, bac akkenni, ma xedmen l'assemblée générale extraordinaire, ad sɛeddin kra n les décisions nniḍen ur icudden ara championnat-yakini. Tfehmeḍ amek? Ah ouais. Donc, c'est ça, umbeɛd dinna nnan-as non, ilaq ad tɛeddim dans une assemblée générale ordinaire, anda dinna ad tesɛeddim ma yella tesɛam kra n lmecruɛ neɣ asenfar, ad txedmem akken. Akka. Voilà. Exactement, c'est-à-dire, ben oui, il faut pas mélanger. Donc, akken i k-nniɣ, stratégie de lmut, non, xaṭer, c'est-à-dire, mkul ḥaǧa s lḥaǧa-s, c'est tout, hein. Oui, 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 absolument. Donc, j'espère, ouais, ouais, j'espère que bien que ad fken une décision, mais la décision, de toute façon, tura, akken i d-nniɣ, c'est-à-dire, championnat d'ailleurs, c'est fini, hein. Ah oui. Donc, tagi tban. Absolument. Mais ilaq ad d-nini awal-nni, voilà, donc, bac lɣaci, les clubs akk, tout ça, donc, ad ẓren amek ara xedmen, ad préparer pour la saison prochaine, ncallah. Mais daɣen, ncallah, ad yenqes waṭṭan-agi, parce que dinna daɣen di tmurt, même ur s-ilaq, ak twacult akken, nnan, bon, nnan-d, c'est-à-dire, lḥal yelha, c'est que d abeḥri, neɣ c'est tout va bien, puisque times, donc, c'est des bonnes nouvelles. Ncallah, ur ttilint ara, c'est-à-dire, tikkelt nniḍen. Mais kan, slan akk akka, comme quoi, c'est, yettali, donc, yettali, yettali. Lɣaci ad ɛassen iman-nsen, ben oui. Dda Muḥend, ḥkan-iyi-d, nnan-iyi-d, ass-agi la lɣaci ttruḥun ar ssuq. Ayɣer truḥeḍ ar ssuq akked Rebbi, puisque, yeɛni, le problème-agi, pourquoi truḥeḍ ar ssuq? Meqqar ma protéger iman-ik. Donc, wagi, il est Non, lketṛa n leswaq, lḥaqiqa, ɣelqen-ten. Aṭas n yimekwan anda ttilin leswaq akini, ɣelqen-ten, décidin, ama d lemyur, ama d wiyaḍ, ama d lemyur surtout, d nutni i ɣelqen leswaq akini, xedmen des arrêtés. Ass-akini yeffeɣ-d un arrêté lwali, anda i d-yenna, même les stades-nni de proximité, anda ttemlilen warrac i tudrin, i les quartiers, ayennat, les stades-nni imecṭaḥ i xedmen, nnan-ak ula d widak-nni ilaq ad ɣelqen. Voilà. Ben oui, Dda Muḥend, obligé ad ɣelqen, bac ad sɛin lɣaci ur ttemlilen ara akk ɣef tikkelt-agi, maca i d-nniɣ qrib ad tawi tameqqrant. Même les hôpitaux ččuren et tout ça, donc i d-nniɣ les critères, c'est déjà ata d timura izemren i wlad yernu atan xeṣrent et tout ça. Donc i d-nniɣ, Rebbi, xas ad ɛassen iman-nsen, ah, c'est très sérieux, mais lḥaǧa. Après, aql-ak yeqqar yigerdan, c'est normal, il est sûr, parce que llan lɛibad ad zenzen, waqila sɛan akal ad zenzen ssuq, Allah ɣaleb, kiki d weswiɛ, inzer, inzer, donc, yelɛa d acu, yelɛa d acu lḥala, Allah ɣaleb, on fait avec, muqni, le monde entier, tikkelt, il y a pas de problème, mazal awid-nneɣ ar zdat et tout ça, akka, ça veut dire, nekk akken d-awmas, donc, akken, c'est tout. Donc, amek txalfeḍ? Ḥaǧa winna. Donc, i ten-id-yehda Rebbi, donc, ad ɛassen iman-nsen, voilà, je pense que Dda Muḥend, dagi sɛa dinna, après, mais on va dans la chaîne de, ça fait plaisir, Dda Muḥend, de toute façon, akken nemsefham, D'accord. D'ici dimanche, inchallah. Tanemmirt-ik a Majid, merci beaucoup. Iḍ ilhan, tirga lɛali. Merci i Majid, ɣ d-isawlen. Tanemmirt-ik i Majid. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara, aql-aɣ qrib ad nexdem tasaɛet yid-wen. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ma ulac, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, teẓram nekki ur ttraǧuɣ ara aṭas, ciṭuḥ kan, ilaq ad nruḥ. Aṭas n leḥbab n l'émission ur d-ssawalen ara, llant ula d tulawin ssawalent-d, ad ttsellimeɣ fell-asent, ncallah ula d nitni elles vont bien. Smektaɣ-d iḍelli Zwaw, smektaɣ-d Fuad, Lyon, aṭas n wid i d-issawalen. Tella diɣen Fatiḥa n Paris, tessawal-d zik, atan tessusem tineggura-yakini. Linda di Tigzirt, Amal diɣen di Lyon, waqila. Voilà, ttsellimeɣ fell-asent akkit, u ttsellimeɣ fell-asen akkit wid i ɣ-d-issawalen i Lkanada, i d-issawalen imekwan yemxalafen, wid i ɣ-d-issawlen di l'Ukraine, l'Italie, ncallah kan ur ken-nuqim ara, ur ken-nqelleq ara kra n wass, surfut-aɣ ma yella d nɣelṭ ɣur-wen. Voilà, l'essentiel nekni nettsellim fell-awen, nettmenni-awen lxir d lehna. Ihi akkagi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, rajiwt. Ah, tam, yewweḍ-d Brahim. Ada yewweḍ-d Brahim. Azul a Brahim. Allô. Allô. Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen akk i ɣ-d-yettḥessisen. Azul a Brahim, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wala, lḥemdullah, a Dda Muḥend, kunwi ça va? Ça va, lḥemdullah, men ɣir atan corona-yagi yettali, le Covid-19 yettali dagi ɣur-neɣ, yetqelliq. Voilà. Yettali, axaṭer yettali akken s-yenna wa din zik, yenna-yas wa din zik, yenna-yas ḥkem aḍar-ik, ad k-tebɛed lebla. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, ula ma akini, llant teswiɛin d bnadem ur yettḥadaren iman-is. Mi llant teswiɛin diɣenni, Allah ɣaleb. Imi ara truḥeḍ ad d-tessufɣeḍ idrimen-ik, ad tafeḍ ilaq ad temdeggareḍ, ma ulac ur d-tawiḍ ara idrimen-ik, i les banques, deg winna akken t-id-nwala dakini, t'es obligé, ma ulac ur d-tessufɣeḍ ara idrimen-ik. Donc ilaq ad tkecmeḍ gar lɣaci. Akken tebɣuḍ txedmeḍ takmamt, ma yeṭṭaɛ-ik-id yiwen akka, yetuc-ik-id, ad k-id-yeṭṭaɛ waṭṭan. Donc ad iḥudd Rebbi kan u xlaṣ. Xaṭer Dda Muḥend, ma truḥ ad d-tawiḍ idrimen, ala si la poste neɣ si la banque. Ruḥeɣ zik, xaṭer ttmuddun akk rrecwa. Non, xaṭi, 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 mačči d aya. Non, non, mačči d aya. Xaṭi, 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 mačči les accusations gratuites, xaṭi, Brahim. Brahim, les accusations gratuites, ur mara, xaṭi. Waki qqareɣ-as lweswas nekkini. Nekk ad k-id-iniɣ d acu yellan. Ay, nekk ad k-t-id-iniɣ, tura jebdeɣ-t-id d nekkini, ilaq ad t-id-sfehmeɣ, parce que sya ad t-fehmeɣ, ad d-ruḥen ad d-kecmen sin, sin, ad d-awḍen d ineggura, ad bɣun ad ɛeddin d imezwura. Umbeɛd, d acu, ad ruḥen ad merẓen yid-sen, ad d-ruḥen ad d-qerben akk ar zdat, dɣa ad txelleḍ, voilà, hadi hiya, hata amek i tḍerru. Tura tamsalt yiwen, taki d-qqareḍ rrecwa, mačči d rrecwa, takini qqaren-as le piston. Le piston ssexdamen-t akk Izzayriyen, akka. Justement, justement, a Dda Muḥend, xaṭer tella zik, ad truḥeḍ ɣer la poste ad d-tawiḍ idrimen normal. Llan wiḍnin iggan deg uxxam, iggan deg uxxam, yeṭṭef-itt yefkan i uɛessas, yettmuddu-as, ad iɛeddi iruḥ ad d-yawi direct. Wiḍnin ad ttṛaǧun. Ih, yesɛa tamusni. Mais keččini, kečč ad tesxedmeḍ abray. Laisse tomber, laisse tomber, neẓra kullec, ɛla kulli ḥal, neẓra kullec, laisse tomber, maɛlic. Xlaṣ, maɛlic. Bon, المهم، as-d-iniɣ a Maǧid, ma ad d-yettḥessis acu, bon, kina s-akin msefhameɣ deg lqahwa-agi, Racid. Bon, ur ẓriɣ ara acḥal, parce que xaṭer mazal s-tessawal, mazal kan yettwali l'émission, kina s-tessawal i Racid, ad yettmarki. Oui. Ma d-msefhameɣ yid-s, i wass n lḥedd, ad nemlil, ad nẓer acu yellan. D'ailleurs, voilà. Nniɣ-as ma yella niweḍ i 10, 12, 15, nniɣ-as heggit iman-nwen, nniɣ-as mi keččini ilaq ad tiliḍ daki, nniɣ-as voilà, s asiwel i Dda Muḥend, nniɣ-as ad nexdem en direct i kullec. Voilà. Nniɣ-as ad iẓer acu yellan. Absolument. Eh, y a pas de problème. Voilà. Umbeɛd ad d-tessalim une association, asni provisoire, ay ma meqqret mliḥ, ad d-tessalim umbeɛd un comité exécutif n l'association, ad txedmem akkit les liens n way gar-awen. Nekkni ad nili daymen dakini bac ad nettmédiatiser les actions-nwen. Ticki tebɣam ad txedmem kac ḥaǧa i d-tessiwlem, ad t-id-nanonsi. Ad nini c'est un lien, c'est un lien i l'association ara d-créem dinna. Voilà. Voilà. Akka, akka, de toute façon, tura akka d-iniɣ, akka ad ttḥessisen l'émission kan, akka ad d-yettwalin tura. Oui. Bon, llan kan i d-yessawlen, ma kan i d-yessawlen akken ad ɣ-ttwalin. Oui. Wa sen-d-iniɣ belli ass n lḥedd, ass n lḥedd daki ad ruḥen ar daki, ẓran anda ad ruḥen, Saint-Denis, voilà. I wakken, bon, Racid, bon, Maǧid ad iruḥ cwiya zik, puisque xaṭer balak ad neṭṭef albaɛḍ, balak ad yeqqim kac ḥaǧa wala 11 neɣ 12 ma ad iruḥ. Oui. Kif kasen 9, si 2:30 d asawen akin, asma ad yili cwiya, yiwen yeṭṭes, yesteɛfa, umbeɛd uktar ad ruḥeɣ obligé ɣef 10 neɣ ɣef 9 neɣ acu. Yefka lweqt exprès. Absolument. Donc, bac ad yili lɛebd yerbeḥ. Atan xedmeɣ dayna la carte de visite, l'hôtel, café, bar, restaurant, Les Deux Frères, donc 51 boulevard de la Libération, 93 200 Saint-Denis. Llan les numéros de téléphone, 01 48 09 29 50, 06 89 45 75 55, 06 51 75 62 64. Donc, akkagi, wid yebɣan ad d-ikin i tidukla-yakini, ad d-rzun, ad d-ruḥen ass n lḥedd, ad d-mlilen pour un premier contact, ad thedrem way gar-awen dinna, umbeɛd ad twalim amek ara txedmem l'association-akini. Akka, Brahim. Voilà. Akken bɣan ad nexdem. Akken bɣan ad nexdem, xaṭer leqdic, tesma, bac ad tqedceḍ a Dda Muḥend vite fait, ur tzemreḍ ara ad d-tafeḍ acḥal, neɣ ur tzemreḍ ad k-d-iban. Oui, oui, oui. Win ad nruḥ s leɛqel. Ass amezwaru, ad negrupi, ad nẓer acḥal yellan. Ma ad nexdem yid-k l'émission en direct. Neɣ ad tt-id-nfilmi vidéo, mbeɛd ad tt-id-nceggeɛ, ma tt-id-xedmen, y a pas de problème. Akken wen-yeɛǧeb. Nekk, siwlet-iyi-d melmi d-mlalem-akent dinna. Il suffit ad yesɛu yiwen un portable, akka Maǧid yesɛa un bon portable, la vidéo teffeɣ-d, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tuxmem akkenni, ad texdem en direct, akka d-yessawal s le Viber, s le Viber, u xlaṣ, hada ma kan. Eh, justement, mbeɛd, ass n lḥedd tura ad iban acu. De toute façon, ass n lḥedd ad d-nini acu yellan. Voilà, absolument. Acu yellan, ad nẓer acḥal yid-neɣ, puisque xaṭer qqaren ur tzemreḍ ara ad tjemɛeḍ. Oui, oui, oui. Par exemple, ad d-tiniḍ 10, ad d-tiniḍ ur tzemreḍ ad d-tiniḍ, puisque xaṭer, luka Racid Sawal as-d-yesmerki numéro n téléphone, as-yesmerki ismawen-nsen, ini-as lḥedd ɛeddit-d. Kunwi ad d-temlilem, ad thedrem, ad temyussanem déjà, ad txedmem prise de contact, umbeɛd ar zdat ad tessebnum s tin leɛqel, ulac d acu i ɣur ara tḥirem, ad tebnum s tin leɛqel, ad tebnum kac ḥaǧa lɛali, u xlaṣ, hada ma kan. D ayaki, ya. Voilà, Brahim. D ayaki sɛeddi-neɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Sɛeddi-neɣ, bon, timlilit. Iqqim tura Maǧid, tura ma tekfa l'émission, ad s-ssiwleɣ téléphone, nqeṣṣer ciṭ, nqeṣṣer ciṭ yid-s. Ah bah, très bien. Voilà. Merci, Brahim. Tanemmirt-ik. Merci, aya, bslama, Brahim. Voilà, donc d Brahim, donc ass n lḥedd, rzut ɣer le café Les Deux Frères, hôtel, café, bar, restaurant Les Deux Frères, i d-izgan di Saint-Denis, atta la carte, ad tt-id-twalim une autre fois, anda tzemrem ad d-tikim i tidukla-yakini, imdukal n la JSK, neɣ les amis de la JSK, anda ad tt-nexdem, c'est une, nekk ad ttekkiɣ mebɛid kan, yeɛni anda zemreɣ kan ad ɛiwneɣ. Ncallah ad d-kkrent d'autres associations anda nniḍen. Umbeɛd ad d-kkrent diɣen dakin i Tizi Uzzu, i lwilaya n Tizi Uzzu, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, ad d-kkrent des associations akkagi, anda ad nxedmet ar zdat, ar taggara, ad nxedmet une fédération des amis de la JS, des associations des amis de la JSK, anda ad nsigi ad nxedmet leḥwayeǧ lɛali, en direction des supporters en premier, en matière d'organisation, en matière d'accueil, en matière, aṭas n leḥwayeǧ, diɣenni anda nezmer ad nɛiwen la JSK, imyurar iqdimen, ijdiden, anda nezmer ad nɛiwen la JSK, ad tt-nɛiwen, d acu kan, on va s'interdire ad nekcem di les problèmes internes n la JSK, la direction, ama d ixṣimen, ama d winat, nekkni leqder, ḥaca leqder ara nexdem di la JSK, imḍebbren, ama wid iɛeddan, ama d wid yellan, ama d wid i d-iteddun, nekkni ḥaca le respect ara d-safen ɣur-neɣ. Ad nemɛawan bac ad yili, imi ara nruḥ ar wennar anda ara telɛeb la JSK, ilaq ad nili exemplaire, ad nruḥ ad nwali partie de foot s tin leɛqel, s lferḥ d lficṭa, mačči bac ad nruḥ ad nettegziji, neɣ ad nettuqam, ad nettɛeggiḍ, neɣ akken xeddmen kra ad sneɛɛilen, ad qqaren yir awal. Ala, nekkni tinna ur tt-nxeddem ara, mačči di leɛwayed-nneɣ. Yella yiwen umɣar izemni, iruḥ ad d-iseṭṭel aqerruy-is, imi s-iseṭṭel le coiffeur, ixẓer aqerruy-is, iwala-t iwzen, ur yesɛi ccama, ulamma d tamecṭuḥt akka deg uqerruy-is. Yetɛeǧǧeb ukuwafur-nni, yenna-yas: "Amek akka aqerruy-is, vraiment, amek i d-yekker wakini?" Parce que iwulef iqerray n yemdanen akk yettwafeddxen. Kul yiwen amek yettwafeddex sɣur wayeḍ. Wa yettfeddix wa. Yenna-yas: "Amek akka, a flan?" Yenna-yas: "Kečč ur tesɛiḍ ara ccwami deg uqerruy-ik." Dɣa yenna-yas umɣar-nni azemni, yenna-yas: "Ah," yenna-yas, "nekkni ur tent-nxeddem ara ccwami-nni." Meḥsub am ticki d aṭas ur tent-ixeddem ara ccwami-nni. Voilà. Donc, s wayakini i s ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, a wen-iniɣ ar tufat, voilà, générique, ad nuɣal ar générique, ad nfak s générique, voilà, tanemmirt-nwen i kunwi d-yeqqimen akkit yid-neɣ ass-akini, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, voilà. Le générique est lancé. Voilà.